Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Sobat YouTube. Dalam video kali ini kita akan mengunboxing sebuah spare part komputer lagi. Tapi kali ini akan kita gunakan untuk mengupgrade laptop yang ada di samping saya ini. Kita unboxing langsung ya. Oke, ini dia paketnya. Kita akan buka langsung ya. Kira apa ya, buat upgrade laptop itu apa kira-kira? RAM, SSD, prosesor, ya kira-kira itu yang bisa di-upgrade. Oke, nah ini bubble wrapnya agak tebal. Oke, ini dia. Sebuah SSD dari Vigen ya. Kalau ini nota pembeliannya, dan sebuah hard disk atau HDD caddy. Jadi nanti kita akan pasang Vigennya, SSD-nya, dan kita akan pasang juga HDD caddy-nya. Jadi hard disk yang lama akan dipasang di slot DVD atau slot CD-ROM-nya. Jadi CD-ROM yang bawaan laptop akan kita simpan nanti. Soalnya zaman sekarang sudah sangat jarang media yang disimpan di dalam DVD. Kebanyakan via online atau di hard disk. Oke. Untuk SSD kita pilih Vigen. Kenapa? Karena setelah melihat yang dijual di marketplace atau di online store, itu yang paling menarik itu Vigen. Dalam artian di antara range harga di bawah 300 yang mempunyai kapasitas paling besar itu yang kita temukan itu di merek Vigen itu. Jadi biasanya itu rata-rata mereka menjual dengan kapasitas 120 GB. Kemarin saya juga beli merek Patriot juga 120 GB. Waktu itu masih 300-an ke atas sedikit. Jadi sekarang harga SSD itu sudah mulai turun. Dan di antara semua merek hard disk yang mempunyai kapasitas paling besar di range harga di bawah 300 itu Vigen, yaitu 128 GB. Ya tahu biasanya itu Vigen juga menjual 120 GB. Tapi untuk keluaran yang baru ini mereka menjual dengan kapasitas 120 GB. Mungkin untuk menggantikan yang kapasitas 120 GB sebelumnya. Jadi kecepatan dari SSD Vigen ini cukup cepat ya, yaitu kecepatan bacanya mencapai 550 MB per second dan kecepatan tulisnya mencapai 477 MB per second. Cukup cepat walaupun tidak secepat merek Patriot ya. Merek Patriot itu read speednya 560, write speednya itu 520-an ya. Tapi ini sangat kompetitif, di mana harganya itu di bawah merek Patriot, tapi kapasitasnya lebih besar sedikit. Ya. Jadi memang kita pilih itu bukan karena mereknya ya, tapi karena sesuai penggunaan yang kita butuhkan. Dan saya rasa ini sudah cukup cepat. Oke, segitu aja. Kita akan pasang SSD ini di laptop yang tadi saya sampaikan. Dan juga kita akan memasang hard disk yang lama di slot DVD-ROM atau CD-ROM laptop tersebut. Inilah laptop yang akan kita upgrade. Jadi ceritanya itu laptop ini tuh
dari si pengguna itu bilangnya bootingnya lama, bisa sampai 3-5 menit. Akan tetapi RAM-nya kemarin sudah ditambah jadi 4 GB, seharusnya itu enggak selambat itu. Jadi solusinya diganti SSD. Untuk langkah pertama, kita akan membuka baut-baut yang ada di laptop ini, yaitu di sebelah sini. Cukup 2 ini saja. Ini kan sudah panelnya sudah terbuka, jadi kalau merek Lenovo itu dia menyediakan panel untuk upgrade ya, mulai dari hard disk sama RAM. Untuk prosesor kayaknya harus buka keseluruhan body deh. Oke, kita langsung buka ya. Jadi inilah bagian dari laptop Lenovo yang akan kita ganti adalah bagian ini, yakni hard disknya. Untuk CD-ROM-nya itu bagian di sini, bagian dalam. Dan ini baut yang mengaitkan CD-ROM ke bodi laptop. Jadi kita akan buka dulu hard disknya. Kita akan copot. Inilah hard disk dari laptop Lenovo, tipis. Jadi kita tetap menggunakan bracket bawaan dari laptop ini ya. Jadi hard disknya kita akan lepas, kita ganti SSD. Kita lepaskan semua skrup pada bracket hard disk ini. Oke, kita simpan dulu. Selanjutnya kita siapkan SSD-nya. Jadi kita akan buka dulu. Ini SSD Vigen 128 GB. Ya, ringan sekali, plastik ini bahannya, covernya. Jadi kita akan pasang bracket ini di SSD-nya. Oke, bracket sudah terpasang. Kita akan langsung memasangkan di laptopnya. Jadi kita pasang di ujung sini, terus kita slide ke depan sehingga slotnya masuk ke dalam port SATA pada bagian laptopnya. SSD sudah terpasang. Ini RAM-nya sudah 2 slot. Kita akan tutup lagi covernya. Oke, SSD sudah terpasang. Tinggal kita install dengan operating system. Oke, kita akan lanjut ke next stage ya, tahap selanjutnya.
Laptop sudah dikasih operating system ya, sudah diinstal ulang. Kita akan coba nyalakan seberapa cepat dia booting. Wow, sangat-sangat cepat. Memang ya, untuk harddisk konvensional itu memang terkadang agak lama karena memang beda struktur dengan SSD ya. Kalau SSD kan kita digunakannya chip memori ya. Kalau di harddisk kan ada piringan besi. Jadi optiknya itu membaca dari piringan plat besi. Makanya dikatakan harddisk. Oke, kita sudah booting. Ini sudah kita update dengan OS terbaru ya, OS terbaru Windows 10. Sekarang kita akan coba pasang harddisk laptop yang lama menggunakan HDD Caddy. Kita shutdown dulu ya. Proses shutdownnya juga cepat. Oke, sudah mati. Oke, kita buka panel belakangnya. Di bagian ini sebelumnya ada ini sudah kita copot ya. Jadi kita seperti kita buka pakai skrup, kita buka pakai obeng ya. Kita dorong harddisknya. Oke, kita menggunakan obeng, kita dorong. Inilah CD-ROM dari laptopnya. Selanjutnya kita akan memasangkan harddisknya ke HDD Caddy. Jadi seperti ini, tinggal slide masuk ke slot SATA-nya. Jadi kita akan baut keempat lubang ini. Kita langsung skip ya. Sudah kita pasang keempat bautnya, kita akan memasangkan HDD Caddy ini. Jadi ini posisinya terbalik ya, jadi bukan begini tapi kita balik begini. Oh ya, kita balik begini. Kita masukkan sampai ini ke dalam ya, ke dalam sampai lubang pengaitnya sejajar dengan lubang yang ada di bodi laptopnya. Jadi kita akan kencangkan ini dengan skrup. Oke, kita akan kencangkan dengan skrup. Setelah kencang, kita pasangkan kembali penutup panelnya ya. Jadi seperti kayak CD-ROM itu ya, ini. Sebenarnya sudah selesai kira-kira. Jadi kita tutup aja. Oke, laptopnya sudah kita pasang tadi ya. Sekarang kita coba nyalakan.
cepat, loadingnya masih sangat cepat daripada pakai hard disk konvensional ya. Oke, kita coba cek Windows Explorer ya, terdeteksi. Seperti kita lihat, ini adalah SSD nya. Kalau yang ini sebelah sini adalah hard disk yang kita pasang di slot DVD ROM ya. Jadi hard disk sebelumnya memang ini awalnya sistemnya sudah di format ulang, dan ini adalah data-data di hard disk yang lama. Jadi metode ini yang kita praktekkan sudah benar dan lancar. Oke. Mantap. Oh iya, jadi waktu sebelum dipasang di HDD di slot DVD ROM, hard disk yang lama di drive system saya format ulang biar waktu booting itu tidak deadlock atau tidak mengganggu booting yang ada di SSD. Soalnya pernah kejadian itu jadi lambat sekali, nggak tahu kenapa, malah ngebutnya di hard disk lama ya, bukan di SSD gitu. Oke, sekian dulu video kali ini. Terima kasih sudah menonton sampai selesai ya. Jangan lupa klik tombol like-nya dan tombol subscribe yang di kanan bawah. Ya, kanan bawah. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.